Sio ia seba songgipa ine. I love you ma? Ha? I love you. Gismin kaya. Camera support ka·tanga mani gismin kan. Hello, ripengrang. Pilaknan Happy New Year. Na·simangni miksonganirang, na·simangni gisikni sikanirang, pilakan chu·sokchina ia bilside. Unbaksana na·simangni nokdangnaba, nokgipa bang·bee patichina gita anga Isolchi bi·atenga. So, ripengrang, na·simangna ia vlog-ko tariani ortode da·alde chinga January 1 tarik mo, New Year-ni salo chinga chingni songo chonbee program ge·sa organize ka·jok. Da·ode ia program-ko organize ka·ani ortoara songni nokni chonchongipa talented bi·sarangko alamala krengatani ong·a. Uasan ong·aigija, in general, songko nokko an·saobataniko ra·baanin main miksonganide ong·a. Iano chinga paningsaba perform ka·jok, chingni Happy New Year gitko chrokatjok aro namen an·sengbejok. Aro na·simangba an·sengna sika ong·ode video-ko bon·e niangbo, na·simangba nikimnade namen gisikde suang suang dakanggnok. New Year! Betul, Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year. Oh my goodness. Wow. Bye, an·seng man·sengja? Bye. Mikka mesokpra. Aya mesokpra. इसको पूरा फ्रेम करो ना। Dek, apuni nani photo apuni? Ini, ini, coba. Naik kita, naik kita, naik. Oke. Da·alni vlog-kode iano donatainok. I will see you next video. Until then, bye bye.